Bismillahirrahmanirrahim. Wa tunisa sadaqatihinna nihla, dan berikanlah kepada istrimu mahar mereka dengan sukarela. Terus mahar itu saged diutang betul di kontan ket akad niku mboten. Tapi begitu sampun disentuh nggih dalam tanda kutip. Di dalam tanda kutip ini mboten mek disentuh tok nggih di napa? Dikumpuli. Niki wajib bayar, wajib maringi maharnya, harus serahkan. Wa idibna lakum asyaimin nafsan faqulu hani'an mari'an. Tapi maka jika mereka istri tersebut merelakan atau memberikan kepada kalian sesuatu dari mahar tersebut dengan sukarela dengan dirinya sendiri, maka boleh, suami boleh juga memakainya. Fakulu hani'an mari'an, niku berupa makanan nggih. Wis nikmatilah apa yang telah diberikan oleh istrimu. Wala tutusufa amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyama warzuquhum fiha waqsu wa qulahum qawlan ma'rufa. Janganlah kalian memberikan kepada orang yang sufa, orang yang bodoh, niku nggih karena belum berumur, nah nggih. Karena belum berumur atau karena ada suatu boten kelainan ini suatu kekurang mampuan dalam mengelola harta benda. Amwalakum, harta kalian, alati ja'alallahu lakum qiyaman, di mana Allah menjadikan harta tersebut bagi kalian untuk qiyaman itu untuk untuk eksis gitu. Digunakan untuk kebutuhan pokok. Warzuquhum fiha, dan berikanlah kepada mereka darinya, dan berikanlah pakaian kepada mereka, dan katakanlah kepada mereka ucapan yang baik, ma'rufan. Maksudnya pripun niki? Boten angsal nggih maringaken teng ngene mempercayakan harta kita kepada orang yang tidak bisa mengelola harta. Lah niki lho hubungane kali ayat saderenge niki hubungane kali bocah yatim. Niki nggih mpun maringne teng cah yatim semua hartanya ketika dia durung beneh. Jadi diantaranya fungsine napa wau sing memelihara yatim napa? Ya fungsine perlindungan yatim atau niku nggih termasuk jaga bondone anak yatim niku. Ngantos cek dereng beneh pun diparingi sedaya. Terus maringi pakaian yang layak. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, dan berbicara dengan anak yatim dengan nada bicara atau ucapan yang baik.
Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. Ujilah anak-anak yatim sampai ketika sampai usia nikah. Terus wabtalu niku menguji maksudnya mendidik. Didiklah terus anak yatim sampai nanti masa nikah mereka. Nah, setelah masa nikah mereka, maka mereka sudah bisa dilepas dan seperti yang lain membangun rumah tangga sendiri tanpa campur tangan orang yang dulu mengasuhnya atau dulu merawatnya, menjadi bapak tiri atau ibu tiri. Fa'in anastum min rusdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Maka jika kalian merasa dari mereka itu sudah benar, sudah rosyid, maka berikanlah kepada mereka harta-harta mereka. Jadi harta yang kalian kelola, harta anak yatim itu ketika mereka pun benar, pun di sekolah nih, pun napa jenenge, diberikan pendidikan yang layak, terus benar, iso dijak nyambut gawe, saged mengelola keuangan misalnya, maka berikanlah kepada mereka harta mereka. Wala takulu israfa wa tabrun ayat baru. Dan janganlah kalian memakan harta anak yatim dengan cara yang boros dan sia-sia. Darat itu israf itu menghambur-hamburkan. Ayat baru bahwasanya mereka akan besar. Terus harta anak yatim niku nggih kedah dikelola bagi orang yang memeliharanya ngantos benjing gede. Jadi pun dintentakne tenggene masa kecilnya. Jadi misalnya memungkinkan untuk dinikmati pada masa tuanya, masa dia dewasa, maka nggih niku harus dikeluarkan sesuai dengan kebutuhan. Tenasal digawe kesenangan-kesenangan ingkang sia-sia. Pamangkana hudian falestafif, pamangkana fakiran falakul ma'ruf. Wala takunu nggih. Tetes memakan harta anak yatim niku menawi dia merawat anak yatim, terus dia tidak punya penghasilan, dia tidak punya sumber pemasukan, niku pripun nggih? Boleh memakan harta anak yatim tapi dengan cara yang baik. Artinya dengan cara yang baik itu nggih dengan sewajarnya. Pomo belanja wonten nggih, belanja beras, terus nomor duit anak yatim niku lah, terus mungkin terus dimasak misalnya setengah kilo cukup. Ini ku setengah kilo, terus dia memakan secukupnya. Tapi lek goni faliastafe, maka sebaiknya kalau dia mempunyai juga si orang yang diberikan tanggung jawab mengelola harta yatim niku kok melihat saudaranya atau keluarganya yang tersisa ini kok sudah bisa diajak bijak kerja ya saged, bijak artinya dia sudah benih wae, sudah benih. Maka bagi wali atau orang yang melihat tadi, jika dia kaya harus menahan diri, tapi jika dia fakir falyakul bil ma'ruf, maka makanlah sewajarnya lah. Misalnya kok
napa digawe blonjo terus timah bareng ngoten. Lah sing blonjone ya wis lawe sing lumrah-lumrah, anu nggih tahu tempe sekali-kali nggih tumbas ayam ngoten nggih. Napa tumbas iwak ngoten. Dadi nggih iwak-iwak sing teng pasar niku mboten nangsal aneh-aneh dadak tuku iwak sing luwarang sing napa niku kados napa iwak sengaring salmon. Nah, sing per oning pun ratusan ribu. Terus napa malih ngoten berarti termasuk israf. Dadi nggih nek pengen iwak nggih niku bondone cayaten nggih kedah. Ya sawonten ning ayam napa nilang sing enten nepaken sing regine nggih gisine enten regine langkung murah. Wa idza tafatum ilaihim amalan fashidu alaihim, maka ketika kalian memberikan kepada mereka harta mereka, jadi penyerahan, serah terima penyerahan dari si orang yang memeliharanya kepada anak yatim. Nah ini fashidu alaihim, hendaknya dipersaksikan. Tujuannya ben wonten fitnah, ben fitnah. Jadi ben orang tahu wah sing dikelola kae tiketnya bisa dengetan. Jadi ben mboten dados fitnah. Dan juga jika ada sesuatu yang menjadi perselisihan niki enten catatane ini kan enten datane ini kan gampang golek pundi sing salah pundi sing menang lah enten datane. Mila perlune enten saksi niku teng mriku. Maka fabilai hasibah dan cukuplah dengan Allah sebagai pengawas ngoten nggih. Allah mengawasi gerak-geriknya kita semua. Nah, wabil khusus lah temen iki tenggen ayat niki hubungannya kalih pengelolaan harta anak yatim nggih. Allah senantiasa mengawasi orang yang memakan atau mengelola harta anak yatim. Nggih, pilih ngaten ingkang saged kula aturaken saderengipun kita pungkasi mungkin wonten ingkang dipun aturaken monggo. Nek soal budi, nalika mahar mboten dibayar tunai ngono wau, orang tuanya ndak boleh dikumpuli dulu nggih. Boleh. Boleh tapi terus menjadi kewajiban. Jadi begitu akad niku sah ngoten nggih. Walaupun mahar belum diberikan niku boleh dikumpuli. Tapi begitu dikumpuli mahar menjadi wajib. Maksudnya bagaimana jika belum dikumpuli kok terus ditalak. Nah, maka lek tengene ayat nika setengah dari mahar pripun nika la junaha alaikum in talaqtum nisaa malam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariidah wa mati wa alal musi qadru wal muqtiri qadru wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidah fa nisfu ma faradtum. Jadi jika kalian mentalak istri belum dikumpuli, sudah kalian tentukan maharnya, maka berikanlah separuh dari mahar tersebut. Jadi lek dereng dikumpuli terus ditalak, maharnya pun disebut nih, misalnya 1 juta berarti 500. Tapi lek begitu dikumpuli nggih pun dadi harus wajib 1 juta. Niku di saat mahar belum diberikan nggih. Terus saya sampun ngaturi mahar sesuai nilai itu tunai nggih. Terus dereng dikumpuli terus ditalak parang disuwun mboten sepalik. Parang disuwun sepalik. Sing nyuwun sinten? Sing maringi mahar. Disuwun malih. Nggih. Kan tadi kan kalau non tunai nggih, tidak tunai boleh diberikan separuhnya saja ngoten nggih. Kalau ditalak sebelum dikumpuli. Iya.
silahkan berikan Oh, separuh nggih. saja nggih. Terus di kawal dipun paring full. Full jarang sempat dikumpuli Ditala. ditala. Barang disuwun nama boten paling. Oh niku kadosé mboten niku. Soalnya pun begitu diserahkan berarti sampun jadi miliknya dia. Bisa nih kalih tanpa misalnya mboten enten kaitannya kali nikah, saya memberikan sesuatu tenggene jenengan tampane nggak boleh diambil lagi istimewa. Ya, Lah nikah udun iso-iso. nggih monggo wonten malih monggo. Wonten Pak Budi wingi kula ningali teng YouTube niku Nggih. kok nganu nikah ditransfer niku kok dadi masalah ngoten. Maksudnya Niku pripun niku? nikah ditransfer niku pripun? Maharnya transfer. Uang nggih, uangnya Nggak ada di uangnya sini. transfer sementara waline anu niku naipe niku lek mau Tidak. gitu gila ngomong kok malah piye anu niku saya terima nikahnya iki dibayar transfer opo yo enek ngoten lho terus barno kok atas sing komen lah saiki le jamane wis maju apa yo kudu duit iki apa yo mesti kudu tunai kan yo iso to ditransfer ngoten cara Nggih mboten napa-napa. niku sebenarnya mboten ono Enggak apa apa-apa. berarti utang. Kadang transfer kapan ngoten. yo langsung niku Lah langsung niku ya berarti kan mboten tunai. anu to mboten beto yatra Yatra. tunai ditransfer teng rekeninge gitu. Berarti ucapannya pripun? Nggih, dibayar tunai ngoten mawon. Nggih lek dereng ditransfer waktu niku nggih dibayar utang ngoten. Tapi lek pun ditransfer nggih dia bayar tunai kan Tunai, mboten iya. diomongni dibayar Saderenge transfer. akad. Saderenge akad iki mahar kula transfer ya transfer saiki ngoten. Berarti saat terengakan niku kedan transfer Nggih rumiyin. no. Nah, kemarin kayaknya yang jadi bahasan itu mahar itu harus ada di depan ngoten toh. Jadi kalau nggak ada barangnya seolah susah mau apa yang menikahkan itu susah untuk, Iya. Ngoten. untuk mengakadkan mau pripun ngoten nggih. Sudah ditransfer bahkan sudah diterima yang itu sebetulnya. Sebenarnya mboten kedah didep ning ngeten diomongne tok mboten apa-apa. Sing penting niki asline waline niku kan bapak iki ambak to. Ngoten lho. Lah lek bapak iki ambak wis ndok wis masuk sampun ya wis to. Kan nggih saged to diucapne. Nah, sing dadi masalah niku kan lek penghulu wakil dari wali misalnya. Ya si penghulune kan orang baru gitu, dia ndak ngerti napa seluk beluke antara kedua belah pihak. Jadi nggih pomo menuntut untuk dihadapkan mahare ngoten nggih. Nggih wajar mawon soalnya dia merasa bertanggung jawab. Iki kok lek tak omong-omongne tok ra nek wujude piye kan ngoten. Itu lek sing ngakatne bapak iki ambak. Dok wis masuk, ampun Mbak, ya wis. Nah, utawa bapake langsung sing wakilne pun mungkin kula jamin pun masuk niki anune mahare pun jenengan napa terusaken mawon akad nikahe lah ngoten pinten malih. Ini terus tidak harus diketokne. Dados ucapane barang dibayar tunai ngoten nggih, mboten dibayar transfer ngoten nggih. Ya tetep dibayar tunai. Masalah carane pripun kan Kan Ucapane lho Mas kuwi ora perlu ucapane antara dua, tunai atau utang kontan atau utang. Tunai atau napa mosok utang napa to? Napa bahasane sing penak Di hutang mesti dibayar utang kuwi ora penak. Hutang kah hutang. Dibayar wonten kok nggih. Belakangan. Oh, nggih napa sing boten napa to? Kancaku iki apa ngomen ngono. Bayar. Enten kok dibayar tempo. Mboten lah lek tempo napa. Di hutang. Nggih hutang niku memang hutang tapi enten napa halus sing lebih halus enten napa to dibayar.
dibayar dereng sakniki ngoten. Enten enten. Tempo. Iku batasnya pripun Pak niku Pak? Sembari dia dibayar. Sampai kapan? Dibayar sampai batasnya sampai dikumpuli Jan. Begitu dikumpuli langsung dituntut, diminta ya harus diberikan gitu. Ya ya wis ngurung Jan. Iya, malah wis mana. Nggih nyampe sama Pak Budi. Nggih enggak. Niki kaitannya sama orang menikahkan nggih. Nggih. Terus kalau talak atau hal-hal yang mengganggu pernikahan itu kadang-kadang kalau nggak lewat administrasi negara kan nggak jelas. Oke. Kalau pakai administrasi kan jelas ada surat cerainya, ada mana ini. Nah sekarang kalau yang orang ditanya, ini pun pisah, sampun cerai nggih kalau pun ditalak. Tapi kan kita nggak bisa mengetahui pastinya gitu. Nggih. Niku bagi yang menikahkan gimana kira-kira langkahnya? Niku mboten saged menunjukkan surat. Nggih. Nggih, kalau nggih nate niku kasus nate. Nggih, lek niku pengakuan. Nggih pengakuan. Jadi walinya niku lek bapak iki ambak mestine kan ngertos iki wis pegatan apa ora kan ngoten. Menapa jeneng sing dados masalah kan bukan orang tuanya sendiri, mungkin apa pamannya ngoten. Atau mungkin saudaranya anaknya paman dadi mboten ngertos secara langsung wis di pun dipegatanan apa dereng ngoten. Pun pegatanan dereng. Nggih niku ditangkleti. Begitu sampun ya ucapannya niku sing yang apa yang dipakai kalau memang dia tidak jujur ya resikonya ya ditanggung sendiri. Jadi mboten dibebankan ke kene sing menikahkan gitu. Nggih, monggo wonten malih Jan. Apa Jan? Nek badhe nikah malih pripun Pak Budi? Mari sing riyen mawon.